Eith ofal di ac yn gweddio ar ei ti'n erthyn ni, a byddwn ni'n dyddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Tywalt ysbryd anom, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heddiant yn hargwydd Iesu Grist. Amen. Gallwn ni ddechrau'n gwasanaeth drwy ganu'r emyn i 563, 563 arglwydd, arwain trwy'r anialwch fi bererin gwael ei wedd, nad oes yn ofnerth na bywyd fel yn gorwedd yn y bedd. Holl alluog ydy'r un am cwyd i'r lan. 563 gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na fan y neuad. Fydd yn cwrdd gweddi nesaf yn cael ei chynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis, sef nos Iau Chwefror 4 ar 15, Chwefror 7. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3.
A wrth ni gymryd y casgliad, gan i ganu tra'r un heistedd rhif 34. Fe ddaw ein darlleniad o ail lyfr y Brenhinoedd, penod 5. Os ydych chi'n mynd i'r dechrau'ch Beibl, Genesis y 5, llyfr cyntaf gyda Joshua, Barnwyr a Ruth, 2 lyfr Samuel ac yna dowch chi o hyd i Brenhinoedd, neu chydig cyn y Salmau. 2 Brenhinoedd, penod 5, dechrau yn yr adnod gyntaf. A Naman, tywysodd cli brenin Syria, oedd ŵr mawr ac yn anrhydeddus, cynnwys trwyddo ef rhoddasau'r arglwydd ymwared i Syria, ac yr oedd fe yn ŵr cadar nerthol, ond yr oedd yn wahanglwyfus. A'r Syriad aethant allan yn fynteoedd ac aeth gludasent o wlad Israel Lances fechan, a honno oedd yn gwasanaethu gwraig Naman. A hi addewedodd wrth ei meistres, o na byddai fy arglwydd o flaen y proffwyd sydd yn Samaria, cynnwys fe a'i hiachau ef o'i wahanglwyf. Ac un aeth ac yfanegodd i'w arglwydd gan ddywedyd, fel hyn ac fel hyn y dywedodd y Llances o wlad Israel. A brenin Syria ddywedodd, dos cerdda, a mi anfonaf lythyr at frenin Israel, ac fe aeth ymaith ac a ddig gydag ef 10 talent o arian a 6,000 o air, a 10 par o ddillad. Ac fe a ddig y llythyr at frenin Israel gan ddywedyd, yn awr pan ddel y llythyr hwn ata ti, wele anfonais ata ti Naman fy ngwas, fel yr iacheit ef o'i wahanglwyf. A pan ddarllenodd brenin Israel y llythyr, fe arwygodd ei ddillad ac a ddywedodd, ai Duw ydw i fi i farwhau ac i fywhau, pan anfonai fe ata fi iachau gŵr o'i wahanglwyf. Gwybyddwch gan hynny a tolwg, a gwelwch mae ceisio achos yma i fe i'm herbyn i. A phan glybu Elisei sgwr Duw rwygo o frenin Israel ei ddillad ef, fe anfonodd at y brenin, gan ddywedyd, pa ham o rhwygais dy ddillad, deied yn awr ata fi, ac fe a gaeth wybod fod proffwyd yn Israel.
Yna Naaman a ddaeth a'i ferch ac ei gerbydau ac a safodd wrth drws tŷ Eliseis. Ac Eliseis anfonodd ato ef genad gan ddywedyd, dos ac ymolch 7 waith yn yr Iorddonen, ath gnawd a ddychwel I ti a thithau a lanheir. Ond Naaman a ddigiodd ac aeth ymaith ac a ddywedodd, wele mi a feddyliais yno fy hun, gan ddyfod y deau e fe allan ac y safau e fe, ac y galwai ar enw yr arglwydd ei ddiw, ac y gosodau ei law ar y fan, ac yr iachau y gwahanglwyfus. Onid gwell a Bana a Pharpar a fonid Damascus na holl y ddyfroedd Israel. Ond ni allaf ymolchi yn ddyn twy ac ymlanhau, felly fe adrodd ac a aeth ymaith mewn dicter. A'i weision yn esasant ac a leferasant wrtho, ac a ddywedasant fy nhad, pe dywedasau y proffwyd beth mawr wrth ti, onis gwnelsit, pa faint mwy gan iddo ddywedyd wrthyt, ymolch a bydd lan. Ac yna fe aeth I weired ac amdrochodd 7 waith yn yr Iorddonen, yn ôl gair gŵr Duw, a'i gnawd a ddychwelodd fel cnawd dyn bach, ac fe a lanhawyd. Ac fe a ddychwelodd at ŵr Dduw, fe a'i holl fyntau, ac a ddaeth ac a safodd ger ei fronif, ac a ddywedodd, wele, y nawr, y gwn, nad oes Duw, trwy'r holl ddaear, ond yn Israel. Am hynny, cymer y nawr, a tolwg rodd gan dywas. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti o Dduw unwaith eto i'n bod yn gallu troi ata ti ac yn dod nid trwy unrhyw ymdrechion ein hunan, nid oherwydd pwy ydym ni neu'r hyn I ni wedi ei wneud yn ystod ein bywyd, ond I ni yn dod trwy heiddiannau y dy fab, ein gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, ac felly o Dduw trwy ei fywyd perffaith ef, oherwydd iddo gyflawni dy holl ofynion di, oherwydd iddo gyflawni'r ddeddf yn berffaith yn ein lle ni, ac yna o Dduw iddo fynd yn ifydd i'r groes ac iddo gymeryd ein cosb arno ef ei hun, ac yna iddo atgyfodi yn fuddugoliaethus ar y trydydd dydd, ac I ni felly yn gallu dod yn hyderus yn gwybod ei fod wedi concro y bedd, ei fod wedi concro'r un drwg, ei fod wedi delio a phechod unwaith ac am byth. Ac felly o Dduw, I ni yn gallu dod yn galw ar dy enw di yn gwybod bod y fuddugoliaeth wedi ei hennill, dy fod ti wedi delio unwaith ac am byth a'n problem angheuol ni, dy fod ti wedi ein maddau ni'n llwyr, dy fod ti wedi'n golchi ni'n llwyr ac y mae dy gyfiawnder wedi ei fodloni. Ac felly o Dduw, I ni yn dod ata ti, trwy heiddiannau dy fab, ac yn dod a'n deisyfiadau, ac yn diolch I ti am dy holl roddion ath fendithion. I ni yn gofyn I ti o Dduw, yr holl roddion yr wyt ti wedi pentyrru arno, yr holl bendithion y sydd idd blant. I ni dal yn dod yn gofyn am fwy o ymwybyddiaeth, o'th bresenoldeb, o Dduw, I ni yn gofyn am I ti'n harwain ni'n ddyddiol, I ti'n nerthu ni fod yr hyn ddylsen ni fod. I ti'n helpu ni yn ein gwasanaethau ni, bydde ti'n helpu ni yn ein haddoliad. I ni'n confesu unwaith eto, Dduw, I ni yn gallu dod I di, na heb ein calonau wedi paratoi yn iawn, heb I ni atgoffa'n hunan ein bod yn dod I bresenoldeb yr holl alluog, Dduw. I ni'n gallu rhithro mewn i'r adeilad hon, ni'n gallu rhithro mewn i'r oedfa, ac I ni'n gallu fod yn llawn pryderon a phrysurdeb y dydd a'r byd. O Dduw, I ni'n gofyn ti fadden ni am hyn, ac ar I ti'n helpu ni I fod yn ymwybodol o'r hyn yr ydym yn ei wneud. I ni'n dod I ddyrchafu dy enw di, gorywch pob enw arall. I ni wedi dod I ganu dy glodydd, a bydde ti'n helpu ni yn gorfforol I ganu gyda'n holl nerth, o Dduw, ac hefyd nid yn unig yn gorfforol, ond yn ein heneidiau, bydd ein heneidiau yn dyfoliannu di gyda'n holl nerth hefyd. O Dduw, I ni yn gweddio fydd y bobl sydd yn cerdded heibio, yn clywed y moli sydd yn digwydd yn yr adeilad hon, ac yn gwybod mae nid canu arferol ydyw, ond ei fod yn ganu o'r galon, yn ganu o fawl ac o ddiolchgarwch, ac y byddant yn cael ei denu I fewn o Dduw trwy dy ras anorchfygol. Felly o Dduw, gweithio yn rymus yn ein plith, I ni'n gofyn ti agosau at bob yr un ohonom ni yma, ni'n gofyn I ti agosau at eraill, efallai y bydd yn ymuno â ni,
Ond o Dduw, i ni'n cyflwyno rhai hynny sydd ymhell o gliw yr efengil a'r air di, ac yn gweddio Dduw, yr holl grwydro i ffwrdd a'r caledwch o galon, i ni'n gweddio byd ysbryd ar waith yn ei dwy'n at y tŷ dy hun. Ac hyd yn oed yn ystod y prynhawn hwn, y bydd na argyhoeddiad o bechod yn dod dros lawer un, ac y byddant yn troi i geisio dy wyneb di. O Dduw, i ni yn credu rwy ti yn abal i wneud hyn sydd yn edrych yn amhosibl i ni, ond o Dduw, rwy ti'n gallu ac yn gofyn i ti wneud hyn clod i'th enw di. Felly tywalt ysbryd arnam nawr a bendithion amser o haddoliad, ac yn gofyn ar i ti ddiogelu'r amser yma hefyd. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu emyn rhif 312. 312. Oes modd i mi bechadur gwael, gael rhan yng ngwaed fy mhrynwr hael. 312 gen i sefyll i'w chanu.
Gydawyn testyn o'r ail lyfr y Brenhinoedd, penod 5 ac adnod 10. Ac Eliseis anfonodd ato ef genad, gan ddywedyd dos ac ymolch 7 waith yn yr Iorddonen, ath gnawd a ddychweli ti, a thithau a lanheir. Mae'r hanes siwr fod unwaith eto'n reit gyfarwydd, hanes Naman, oedd yn dywysog llu brenin Syria. Ond ei holl lwyddiannau, yr oedd cyflwr triennus arno, yr oedd yn sal ac yn angeuol felly. Ond trwy ragluniaeth Duw, unai, pinnau bod Naman wedi derbyn rhodd, neu bod e wedi prynu ferch a gipiwyd o Israel, bod e wedi prynu yn y farchnad, neu bod rhai a gipiodd y ferch wedi rhoed hi yn rodd i Naman, ond yr oedd ganddo y ferch yma yn forwyn, ac fe roddodd yn forwyn i'w wraig. Ac mi fydde'r ferch yma wedi gwasanaethu'r wraig. Ond yn ystod y cyfnod o wasanaethu y wraig yn hi Naman, mi fydde wedi sylwi yn sicr ar dristwch y wraig oherwydd salwch ei gŵr. Mi roedd hi yn gwybod nad oedd dyfodol hir gan ei gŵr, bydde dioddef, ac yna mi fyddai yn marw, ac yr oedd hi yn drist, ac yr oedd y llances yma'r ferch ifanc yma'r forwyn yma wedi sylwi ar hynny. Ac bydde Naman ddim wedi disgwyl unrhyw help o ble gafodd yr help o'r ferch ifanc yma. O bob un, ni fydde fe'n disgwyl help o hon. Yr un a gipiwyd o'i mamlad, y wlad a goncrwyd ganddyn nhw. Y lle olaf y bydde fe'n disgwyl help. Ond yna wedi clywed bod yna help ar gael. Hyn a dderbyniodd y newyddion yma gan y forwyn o'r posibilrwydd bod na iachad. Doedd ddim yn sicrwydd iddo fe, ond llygedyn bach o leini. Yr oedd na ryw fymryn bach o leini wedi dod o'r llances yma. Ei bod hi, siwr o fod, oedd wedi clywed neb yn meddwl bod na bosibilrwydd o gwbl bod na iachad ar fi'n dod. Doedd e ddim wedi clywed gan neb, doedd dim meddyginiaeth ar gael, ac felly meddwl fe meddwl, wel, pa obeth sydd. Ac yna'n clywed y llances yma, wedi clywed yr hanes yma gan i'w wraig, ei bod hi yn credu bod na bosibilrwydd. Gall iachad ddigwydd trwy law y proffwyd Eliseis. Ac felly mae'n mynd ar, fel mae'r adroddiad yn mynd yn ei blaen yn dweud bod Naman yn mynd at y brenin, ac fe dderbyniodd gan ei tad i fynd ar daith i weld a oedd posibilrwydd. Ac mae'n mynd ag arian gyda fe ar gyfer y daith. Arian ar gyfer y daith ac hefyd fel rhodd am yr iachad os oedd yn bosib, ac yn mynd â llythyr o frenin Syria ac yn ei roed i frenin Israel. Ond fel mae'r benod yn mynd yn ei flaen yn dweud bod brenin Israel yn camddeall y llythyr, a fel byddwch chi'n tybio yn darllen y llythyr ac yn dweud bod disgwyl iachad i Naman, a bydde fe'n meddwl peth cyntaf dath i'w ben oedd hyn, a oedd brenin Syria yn chwilio am esgus i ymosod arno. Ac a oedd ar fi'n ymosod ar y wlad, gan na fydde brenin Israel yn gallu sicrhau iachad dyn oedd yn dioddef o'r fath a fiechyd. Ac yna ni'n dod i'r darn lle mae Eliseis yn clywed am hyn, ac yn clywed bod yr brenin wedi ymateb yn y fath ffordd, ac felly mae'r hanes yn mynd yn ei flaen, ac mae Naman, mae'n gwahodd Naman i ddod ato. Ac wedi iddo gyrraedd, anfonodd negesydd ato, gyda'r cyfarwyddiadau ar sut gellir cael iachad, ac yna ni'n gweld yr ymateb blin yn wreiddiol, ac yna yr ildio ar iachau. Dyna'r stori yn syml, dim y stori, digwyddiad rhyfeddol. Y brenin yn dychryn, Naman, Eliseis ddim yn deall pam fod y brenin ddim wedi ymateb a falle galw amdano fe'n syth, ac felly mae'n dweud, tir dy fe ata i, fe na i ddelio gyda fe, i bobl cael clywed fod na broffwyd yn Israel. Ac yna, y ffordd yma Naman yn ymateb. Felly, hoffwn ni edrych
yn gyntaf ar yr afiechyd yma yr oedd Naaman yn dioddef ohoni, ac yna'r balchder i ni'n gweld yn Naaman, ac yna iachau Naaman. Felly yn gyntaf, yr afiechyd yma, i ni'n gweld disgrifiad gwych o Naaman, adnod 1. A Naaman, tywysog llu brenin Syria, oedd ŵr mawr yng ngolwg ei arglwydd ac yn anrhydeddus. Canis trwyddo ef yr rhoddasau yr arglwydd ymwared i Syria, ac yr oedd fe yn ŵr cadarn nerthol. Chi'n gweld traglenaethau Duw, yr oedd Duw wedi caniatáu i Syria i orchfygu Israel, trwy fel cosb ar Israel ac yn ei ragluniaethau. Ond yma i ni'n gweld y disgrifiad fe oedd un o'r rhain oedd yn flaenllaw yn y fuddugoliaeth honno. Mae popeth yno. Dyna chi disgrifiad. Yn llenwi rhywun ag anrhydedd a bodlonrwydd gyda'i byd nhw. Dychmygwch petai rhywun yn eich disgrifio chi fel hyn. Tywysog llu brenin Syria, gŵr mawr yng ngolwg ei arglwydd ac yn anrhydeddus, gŵr cadarn a nerthol. Dychmygwch. So fe'n neis iawn bydde petai rhywun yn disgrifio, ni'n meddwl pan ni'n darllen y disgrifiad yma, sut bydde pobl yn disgrifio fi, petai nhw'n cofio fi. Dwi'n credu bydde lot o'r geiriau yna fyna yn dod i gof. Mi bydde yna lot o bethau falle ddim pleserus iawn petai nhw'n disgrifio. Bydde nhw ddim, chybod, bydde'r rhai yn meddwl, dwi'n cofio dysgu fe yn yr ysgol. Un galluog tu hwnt. Chi'n meddwl, na, sa'n gwybod sgelen ni hwnna. Un oedd yn boblogaidd iawn. A petai chi yn un o'r rheini, mi bydde chi'n teimlo gyda'r fath o wen fach ar eich gwyneb. Dyna falchder, yr ysgwyddau mynd yn ôl tym bach fydden nhw. Chi'n meddwl, cariwch ymlaen, disgrifiwch fi tipyn bach mwy. Dwi ddim eisiau ymfalchio yn y peth, ond cariwch chi ymlaen, dwi'n mwynhau gwrando ar hwn. Gŵr cadarn, tipyn o gymeriad, mwynhau ni'n bach neis i ddod mewn dydy. Roedd bob tro'n roed i waith mewn ar amser, wastad yn safonol, ac yn aelod o'r tîmau i gyd, ac yn gapten, ac o'r pawb yn edrych lan at fe. Mae yna rai fel yna, dwi wedi dysgu cannoedd ohonyn nhw. Chi'n gweld nhw, maen nhw'n da yn popeth. Maen nhw'n da popeth, a chi'n gweld maen nhw'n well na fi pan maen nhw'n ysgol gynradd a pan yn blant. Na beth ydw i nawr, a chi'n meddwl mae'n anhygol. Dychmygwch y dyfodol sydd i'r plant yma. Maen nhw'n llwyddo nawr ar popeth maen nhw'n neud. A chi'n gallu dychmygu'r ysgwyddau mynd yn ôl. Ac i ni wedi cyrraedd yn do. A'r wen fach direidus yna o falchder yn ymddangos. Ond wedyn mae diwedd yr adnod yn dod. Cewch chi ddarllen yr adnod to, a gwrandewch ar yr adnod i gyd, ac yna ar ddiwedd yr adnod. A Naaman, tywysog llu brenin Syria, oedd ŵr mawr yng ngolwg ei arglwydd, ac yn anrhydeddus, canis trwyddo ef yr rhoddasau'r arglwydd ymwared i Syria, ac yr oedd efo'n ŵr cadarn nerthol. Ond, yr oedd yn wahan glwyfus. Dyna chi ond. Popeth ganddo fe. Enillodd safle o awdurdod, yr oedd y brenin yn llwyr ymddiried ynddo fe. Ato fe byddai yn troi am help ac am gyngor, yr oedd yn abl i ddiogelu'r brenin yn gorfforol yn feddyliol. Byddai wedi mwynhau amryw freintiau oherwydd ei safle a'i gyfeillgarwch gyda'r brenin. Llai ddychmygu oedd ganddo fe di crand iawn. Llai ddim dychmygu dim byd llai na'r tŷ fwyaf crand oedd ar gael yn y wlad ar y pryd. Rhaid, felly, achos mae'n amlwg oedd ganddo fe forwyn i weini ar ei wraig. Dychmygwch cael rhywun i weithio chi yn y tŷ hefyd. Dyna chi grand. Fi'n gwybod bod na rai heddi hyd yn oed yn cael pobl i weithio iddyn nhw. Ond dim llawer sy'n gallu ffwrdd o hwnna. Ond ych chi'n teimlo, os ych chi'n teimlo, dwi'n gallu talu rhywun i wneud hynna llall, a maen nhw'n gweini arno fi, maen nhw'n ôl y slippers pan dwi eisiau nhw, agor y drws. Dychmygwch beth chi'n byw fel yna, dyna chi wedi cyrraedd. I chi lot well na cyn eich cyd-disgyblion oedd yn yr ysgol gyda chi gynt. Dwi wedi cyrraedd, dwi'n gallu ffwrdd o talu rhywun i wneud y gwaith i fi. A fel yna fydde fe, bydde tîm awr crand o fe. Mi fydde pob un peth moethus oedd ar gael, siwr o fod, yna, yr oedd gan fe forwyn i weini ar ei wraig. Siwr o fod, wrth iddo fe gerdded y strydoedd, bydde pawb yn sibrwd ac yn pwyntio ac yn rhyfeddu, ni wedi gweld Naaman. Drychwch fe yw'r un mawr cadarn. Mi fydde wedi gallu eistedd nôl a breuddwydio am ei holl orchestion. Allai ddychmygu fe, jyst cyn mynd i'r gwely. Eistedd lawr a paned o beth bynnag bydde fe'n cael cyn mynd i'r gwely. A mi fydde'n eistedd nôl a bydde fe'n meddwl, dwi'n cofio'r frwydr honno. Des i'r cleddyf allan. A fe nes i daro 15.
Ac fe es i nôl ar fy ngheffyl. Ac yna fe dares i fwy. Ac yna fe nes i arwen y fyddin allan. Ac mi fydde fe'n cofio, dwi'n cofio hwnna. A dwi'n cofio y croeso nôl, a pawb yn canu fy nghlоdydd. Ond mae dal y frawddeg olaf nhw. Yr oedd yn wahanglwyfus. Hwnna i gyd. Yr oedd yn wahanglwyfus. Mae Matthew Henry'n dyfynnu yn ei ddisgrifiad o'r darn yma. Roedd Naaman mor fawr ac y gall y byd ei wneud. Ac eto, ni fyddai'r ceithwas mwyaf isel ei nod yn cyfnewid croen ag e. Ond ydyn nhw'n wir? Doeddech chi ddim yn gallu bod yn fwy llwyddiannus na Naaman. Yr oedd pawb yn edrych lan ato fe. Yr oedd yr union beth oedd pawb yn breuddwydio amdano. Mi fydde bob bachgen bach yn edrych i fyny at Naaman. Dyna beth dwi eisiau bod fel. A mi fydden nhw wedi meddwl, wel, dyna i chi, mae wedi cyrraedd i. Ond chi'n gwybod beth? Fydde dim un o'r caethweision oedd yn dioddef fwyaf eisiau cyfnewid croen ag e. Bydden nhw ddim eisiau. Bydde neb eisiau cyfnewid unrhyw beth ag e. Petai chi'n cael y dewis, mwynhau holl statws Naaman, ei safle fewn cymdeithas, am gyfnod bach hyd yn oed, ac yn gwybod y byddwch chi'n dioddef o'r afiechyd mwyaf creulon ac angheuol, byddwn ni'n weddol sicr byddwch chi'n dweud gwell ganddoch chi aros yn eich safle hun. Byddwn ni'n weddol siŵr. Byddwn ni. Dwi ddim yn gwybod os ydyn ni eisiau cael y fraint o freuddwydio nôl dros yr holl orchestion, a'r holl glod, a'r holl falchder, a'r holl bleserau bydde wedi cael, yn gwybod bod hwnna'n fy ngwynebu fi. Bydde well gen i cario ymlaen yn ddigon syml fy myd, ond yn mynd heb beth gafodd e. Yn ddyddiol, yn dydyn ni'n cael ni'n hatgoffa o allu afiechydon i daro pob math o bobl. Pob math o gefndir, pob math o statws, does dim ots os y tlota neu'r cyfoethoca, gall pob un ohono'n ddioddef o amryw afiechydon. Dwi wedi sôn hyn llawer i waith yr Bnawn Sul. Sawl un o'r bobl yna ni wedi gweld eto heddi sydd yn loncian o amgylch y parciau'r dinasoedd, ac yn treulio oriau yn darganfod a pharatoi'r bwydydd mwyaf iach, ac yn gwario punnoedd ar dal aelodaeth neuaddau hamdden mwyn cadw'n heini. Ac yna mae'r rhain sydd mor iach, sydd mor gryf yn gorfforol, ac yn heini, ac yn gwisgo'r dillad yr union maint dylsyn nhw fod yn gwisgo. Ac chi'n meddwl, dyna chi, maen nhw wedi cyrraedd o. Maen nhw wedi deall i, mae popeth yn iawn dyn nhw. Maen nhw'n edrych y peth, maen nhw'n edrych yn smart. Ac yna maen nhw'n deffro rhyw fore, ac yn ymweld â'r meddyg, ac yn derbyn newyddion drwg. Fel dwi wedi dweud pob dydd, maen nhw rhyw wleidydd, maen nhw rhyw actor, maen nhw rhyw seren y byd chwaraeon, y gorffennol neu'r presennol, yn gadael y byd yma, yn ddisymwth yn aml, neu ar ôl rhyw afiechyd byr. Dyna beth chi'n darllen ar y we, ynddo? Chi'n darllen ar ôl afiechyd byr, bu farw. Ond bydd y popeth yn o'r arian. Yr cefndir, o'n nhw'n gallu ymfalchio, chi'n clywed y disgrifiad o'i bywydau nhw wedyn. Oedd wedi cael bywyd llawn, ond mae wedi marw. Yr oedd yn sal, beth yw gwerth hwnna wedyn ni? Ond nid yw pechod yn afiechyd angheuol. Ond nid yw pechod yn effeithio pob un ohono ni. Ganwyd pob un ohono ni'n bechaduriau. Dyma i chi meddwl am yr gwahandlwyf. Wel, os ych chi eisiau meddwl am ei afiechyd gwaith, dyma fe pechod yma'n effeithio ar bob un. Ac os ych chi'n meddwl bod yr gwahandlwyfus yn dioddef yn erchill, mae pechod 100,000 gwaith. Mae'n dinistrio pob peth. Mae'n dinistrio pob rhan o'n bywyd. Felly, os yw yn weledol a'i peidio gyda gwahanglwyfus, mae'n amlwg yn weledol. Ond gyda phechod, os yw yn amlwg a'i peidio, mae pob un ohono ni'n dioddef ohono fe. Yn dioddef o bechod a'i ganlyniadau. Fel Naaman, gall rhywun fod yn llwyddiannus, yn boblogaidd, yn gyfoethog. Gall rhywun fod yn fawr ei barch gan bawb. Chi'n gwybod beth, mae'n bosib. Gall pawb edrych i fyny at rhywun. Hyd yn oed gyda elfen bach o genfigen. Ac chi'n edrych i fyny at rhywun a chi'n meddwl, wel, dyna chi berson sydd wedi llwyddo. Ac maen nhw'n neis hefyd.
Dyn nhw ddim yn rhoi trwynau i fyny falle, dyn nhw ddim yn falch. Maen nhw'n neis hefyd. Ac chi'n meddwl, licio ni cael rhywbeth bach o beth sydd ganddyn nhw. Ond maen nhw'n bechaduriaid. Gall rhywun fod yn fawr i parch, yn grefyddol neu'n foesol. A neb yn gallu pwynt o bys tuag atyn nhw. Ac mae pawb yn ei gwerthfawrogi nhw, ac yn ei hoffi nhw, ac yn ymddiried yn nhw. Ac mae yna rhain does. O fewn cymdeithas, hyd yn oed y rai sydd ddim yn Gristnogion. Chi'n dod ar draws trai, chi'n gweld maen nhw'n bobl caredig, maen nhw'n bobl sy'n helpu, maen nhw'n bobl moesol, maen nhw'n bobl sydd yn mynd allan o'i ffordd i fod yn garedig i chi. Ac maen nhw'n hwyl i fod gyda, a chi'n meddwl, wel, ie, dyma chi bobl hyfryd. Ond, maen nhw hefyd yn dioddef o bechod. Mae yno pechod sydd yn mynd yn dwfn ac yn treiddio. Ac hyn i ni'n gweld amdanyn nhw, maen nhw'n elynion i Dduw, dyna be mae'r Beibl yn ei ddweud. Ond falle bod chi'n ffeindio fe'n anodd, falle bod chi'n nabod pobl sydd yn bobl da. Maen nhw'n bobl moesol, maen nhw'n bobl crefyddol, maen nhw'n gwybod yr emynau, maen nhw'n gwybod eu hadnodau nhw. Ac chi'n meddwl, sut fedrwch chi ddweud nad ydyn nhw'n Gristnogion? Sut fedrwch chi ddweud bod yna bechod fyna? A falle bod chi gyda llawn dadleuon, a chi'n meddwl, o mae'n hwyd yn anodd i ddeall. Ond yr hyn mae'r Beibl yn ei ddisgrifio yw fod pob un yn bechaduriaid. I ni gyd i dod yn fyr o ogoniant Duw. Ac i ni gyd yn elynion i Dduw. Ac mae marwolaeth fydd diwedd y gan. Fe fydd na farn a chosbedigaeth am bechod. Dyna yw diwedd y gan i'r gwahanglwyfus fe fyddwch chi marw. Dyna wynebau Naman. Roedd yr afiechyd aedd ganddo yn sicr o arwain at farwolaeth ac felly hefyd pechod. Rhaid i Dduw perffaith a chyfiawn ddelio â phechod yn gywir, yn deg, yn gyfiawn. Ac felly, os yw pawb yn bechaduriaid ac i ni'n gwybod i bod nhw, hyd yn oed y rai neis. Hyd yn oed y rai moesol, y rai crefyddol. Achos y broblem sydd â ni yw, dydyn ni ddim wedi deall beth yw pechod. Os ych chi'n meddwl, wel, mae'r rhain neis, mae'r un am foesol, mae'r un am garedig, a'r hyn a llall. Dydyn ni ddim wedi deall yn iawn beth yw diffiniad o bechod. Dydyn ni ddim wedi deall i bod nhw'n elynion i Dduw. Mae'r ffaith ei bod nhw'n canu emynau ddim yn golygu bod nhw'n yn caru Duw. Be maen nhw'n gwneud? Maen nhw'n hoffi'r tonau, maen nhw'n hoffi'r barddoniaeth. Ond os nad ydyn nhw'n yn gwir addoli Duw gyda'i celonnus, nad ydyn nhw'n plygu ac wedi edifarhau, yna maen nhw'n elynion i Dduw. Ac fe welwn ni hwn rhyw bryd yn ystod eu bywydau nhw. Ond falle, fydden nhw ddim yn sylweddoli ei bod nhw'n elynion i Dduw, fydden nhw'n cario ymlaen yn ei bywyd pob dydd. Ond yr hyn mae'r ysgrythyr yn ei ddweud amdanyn nhw yw ei bod nhw yn dioddef o'r afiechyd angeuol yma, o bechod. Ac yn hun peth i ni'n gwybod, fe fydd Duw yn gorfod delio hyn, gan fod Duw yn Dduw cyfiawn, ac ei fod yn deg, ac yn gywir ym mhob peth mae'n ei wneud, ac felly rhaid iddo gosbi pechod. Nawr roedd Naman yn gwybod i fod yn sal, oedd yn amlwg i fod yn wahanglwyf. Mae e hefyd yn gwbl amlwg ein bod ni gyd yn dioddef o bechod, ond rhywsut mor amlwg yw e, allech chi ddweud bod e'n fwy amlwg bod pob un ohono ni'n bechaduriaid nag yw e i nabod rhywun sy'n dioddef o'r gwahanglwyf. Ond mor amlwg yw e. Rhywsut mae pobl yn rhedeg i ffwrdd o'r ffaith, ac maent yn anwybyddu'r ffaith, ac maen nhw'n anwybyddu'r cyflwr nhw, ac maen nhw'n trio twyllo hunan, ond hefyd yr hyn ni'n gwybod sydd yn wir yw hyn, ei bod nhw'n ddall i'w cyflwr hefyd. Dyw pobl ddim yn gweld e, nhw ddim yn gallu weld e. Rhain rhedeg i ffwrdd ohono fe, pam nhw'n cael cipolwg ohono fe, ond ar y cyfan dyw pobl ddim yn ei weld e, dyn nhw ddim yn gweld ei bod nhw'n bechaduriaid. Dydyn nhw ddim yn deall e. Maen nhw'n meddwl, dwi wedi byw yn well na nhw, ac felly fedra i ddim bod yn bechadur. Ac yna, os na cytuno i'r ffaith ei bod chi'n bechadur, mae'n bechadur bach ydw i. Dwi'n mynd chydig o bechod, a dwi wedi gwneud cymariad nhw, maen nhw wedi gwneud lot, a dwi'n dod i capel, a maen nhw'n rhegi, dwi ddim. Maen nhw'n torri'r sil, dwi ddim, dwi'n cadw'r sil. Ac felly ni'n edrych ar y peth, ac i ni'n dod i ryw gasgliad, fod dwi'n fodlon derbyn fy mod i'n bechadur, ond pechadur bach yw cymariad eraill, ond i ni'n sylweddoli, pa bynnag mor fach neu fawr yw'ch barn chi am eich pechod, i'ch chi'n dioddef o'r afiechyd o bechod. Ac felly, os i'ch chi'n dioddef o'r afiechyd o'r gwahanglwyf, felly ni sicrhau chi o hyn, byddech chi ddim yn dweud, wel, dwi'n ond gwahanglwyf bach yw e. Dwi'n ond un sbotyn bach dwi wedi weld. So ydych chi'n gweld un marcyn, byddech chi'n dechrau poeni.
Achos chi'n gwybod mae'n mynd i fynd trwy'r corff gyfan, mae'n mynd i fynd i'r gwaed, a mae'n mynd i effeithio ar bob un rhan ohono i. A cyn bo hir fe fyddai'n marw. Ac felly dyna beth sydd angen i ni ddeall. Mae angen i ni ofyn i Dduw, os nad ych chi wedi weld y gweddiwch ar ei Dduw agor, llygaid eich enaid i weld eich cyflwr, i weld eich pechod, i weld eich bod chi'n dioddef o'r afiechyd gwbl angeuol yma. Llawer mwy difrifol na'r gwahanglwyf. Mae hwn yn afiechyd sydd yn mynd i fynd â chi golledigaeth tragwyddol. Wel, gadewch i ni symud ymlaen, beth am falchder Naaman. Pan glywodd Naaman bod yna bosibilrwydd i'r afiechyd yma ddiflannu, fe nath ymateb yn syth. Fe ath at y brenin, ac fe ymatebodd y brenin yn syth. Ac anfon popeth gyda Naaman oedd yn angenreidiol ar gyfer y daith i fynd i weld brenin Israel. Fe ath digonedd o arian ar gyfer y daith, ac hefyd arian fel rhodd am iachau, llythyr yn esbonio achos yn dweud beth oedd eisiau ddigwydd. Ac i ni wedi gweld eisoes i'r brenin Israel poeni am hyn, cam ddeall y cais, ac yn meddwl bod e'n chwilio mesgus i mosod arno, gan ei fod yn gwybod yr oedd yn amhosibl iddo iachau dyn oedd yn wahanglwyf. Yn adnod 8, i ni'n darllen. A phan glybu Elisei sgwr Duw rwygo o frenin Israel ei ddillad, fe anfonodd at y brenin gan ddweud, pa ham y rhwygais dy ddillad? Deied y nawr ata fi, ac fe a gaif wybod fod proffwyd yn Israel. A dyna beth sy'n digwydd. Sy'n amser i fynd i edrych ar yr adnod na ni lawnder, ond mae'n rhyfeddu brenin Israel, ti'n mynd gwybod fod yna proffwyd yma? A fedra i ddelio gyda'r beth anfon ata i. Ac mae'n dod, ond yn syth yn ei falchder. Adnod 9, yna Naaman a ddaeth. Ydych chi gweld y peth nawr? A'i feirch ac a'i gerbydau. Cysafodd wrth ddrws tŷ Elisei. So, allwch chi ddychmygu'r peth, hyd yn oed yn sal. Ond fe oedd wedi arwain ei fyddinoedd i fuddugoliaeth, yr oedd yn gallu cerdded o'r hyd y lle ar gefn i geffyl, lan yn uchel, siwr o fod y ceffyl mwyaf, chi'n gallu dychmygu, yr un fwyaf hardd, wedi wisgo'n hardd, siwr o fod, a'r cerbydau hefyd yr olwynion mawr ysblennydd. Byddwch chi'n mynd i cael cerbyd gwell, siwr o fod yn unrhyw le. Ac lot ohonyn nhw'n dweud cerbydau, ac i chi meddwl, wel dyna i chi fynedfa, golygfa hanner, golygfa o bwer. Yn siŵr o fod yn atgoffa Israel o'i gormes ac o gyfoeth brenin Syria. Mi fydde wedi disgwyl y proffwyd i ddod allan yn syth ato. Dyna beth yw'r sôn fan hyn. Mi fydde Naaman wedi dod gyda'r holl ysblander yma. Ac yn disgwyl yr eiliad y bydde'r sŵn, y ceffylau a'r olwynion yn troi. Byddwch chi'n disgwyl, bydde fe wedi disgwyl, bydde'r proffwyd bach yma wedi dod mas o'i dŷ ac wedi dod i groesawu Naaman. Achos oedd e mor bwysig, ac yn anrhydedd i'r proffwyd ei fod wedi dod ato. Ond ydych chi'n gweld y wers gyntaf, adnod 10, ac Elisei anfonodd ato ef genad. Mae'n anfon un o'i weision allan. Mae'n anfon cenad allan. Dath e ddim ei hun, doedd e ddim am dynnu sylw at ei hun efallai, neu roedd e am i Dduw gael yr holl glod efallai, ac hefyd, efallai roedd e'n wers i Naaman. Dwi ddim yn mynd i ddod mas at y tŷ, be bynnag oedd y rheswm, dath e ddim. Ac yna mae'n rhoi y cyfarwyddyd trwy law yr cenad yma. Gan ddywedyd, dyma'r gorchymyn iddo fe. Dos ac ymolch 7 waith yn yr Iorddonen. Ath gnawd a ddychwel i ti, a thithau a lanheir. Nawr byddwch chi wedi dychmygu y rhyddhad o eiriau o awdurdod a ddewid o iachad. Byddwch chi'n disgwyl. Byddwch chi'n mynd i gael newyddion am ryw gyflwr sydd â chi. Byddwch chi'n dyheu am cael clywed rhywbeth fel hyn, rhywbeth cadarnhaol, rwy'n yn llawn hyder, bod na bosibilrwydd o iachad. Byddwch chi'n disgwyl y bydde fe wedi llawenhau. Chos oedd yn awyddus yn deheu mwy nag unrhyw beth am iachad. Ac yna mae'n clywed y cyfarwyddyd oedd mor hawdd i ymolchi yn yr Iorddonen 7 waith. Dyna i gyd oedd yn gallu wneud ar y pryd. A llawer falle i ni'n meddwl heddi sydd yn dod i oed fawn. Falle o sil, ambell i sil bydd y pobl yn dod.
yn gwybod bod ganddyn nhw broblem, fod na wacter yn eu bywydau nhw, ond eto maen nhw'n dod yn falch. Maen nhw'n ymfalchio ynddyn nhw eu hunan. I ni'n gweld e'n aml yn dydyn ni. I ni'n gweld pobl yn dod i oedfaon, neu falle wedi bod ers blynyddoedd, o'ch chi'n gweld rhyw hyder ynddyn nhw, ac chi'n gweld rhyw falchder yn nhw, ac maen nhw'n dod yn llawn o hunan, ac yna maen nhw'n gwrando ar y pregethwr, clywed y pregethwr yn dweud neges yr Efengyl. Mae dim ond credu ac edifarhau sy'n rhaid i chi ei wneud. Ac i chi'n clywed bod Crist wedi gwneud y cyfan yn barod yn eich lle. Ac oherwydd bywyd perffaith Crist, iddo gyflawni'r ddeddf yn eich lle, ac oherwydd ei waed y lifo ar y groes yn eich lle, gellir eich golchi yn llwyr o'ch pechod. Chi'n clywed y pregethwr yn dweud, dewch at y ffynon o waed Crist, a phwyswch ar ei rinweddau ef, golchwch eich hun yn ei waed ef. Chi'n clywed y neges? A mae yna rai ohonych chi wedi clywed e. Ond, yn ymateb fel adnod 11, ond Naman a ddigiodd, ac a aeth ymaith, ac a ddywedodd wele, mi a feddyliais yno fy hun gan ddyfod y deiau e fe allan, ac y safau e fe, ac y galwau ar enw yr arglwydd ei ddiw, ac y gosodau ei law ar y fan, ac yr iachau y gwahan glwybus, onid gwell Abana a Pharpar, a fonydd Damascus, na holl ddyfroedd Israel, oni allaf ymolchi yn ynt hwy, ac ymlanhau, felly e fe adrodd, ac a aeth ymaith mewn dicter. Mae'n ofnadw, chi'n mynd gallu credu'r fath beth. Dyna chi falchder, yr oedd e'n wyllt, oedd e'n ffyrnig a phopeth, pob un rhan o beth wedodd Elis. Pam, chi gallu clywed y ffordd mae'n siarad, y ffordd mae'r geiriau wedi cael ei adrodd, pam na ddaeth Elis allan ato fi? Mor bwysig ydw i, na dda ddim dod mas i dynod. Chi ddechmygu eich beth? Dyna chi cheek, dyna chi warth, dyna chi amharch, dda ddim mas i siarad â fi. Pam roi cyfarwyddyd hefyd mor syml ac ymolchi. Allai wneud hwnna unrhyw le. O, dim pwrpas i fi wario'r holl arian yma'r amser yn dod o'r holl ffordd gyda'r ceffylau a'r cerbyd. Gallen ni wneud e unrhyw le. Dim ond ymolchi. Os oes ni'n gwybod mai dyna beth oedd e, byddwn ni ddim wedi gwastraffu amser. Doedd e ddim wedi dod mas i siarad â fi. Mae'n dweud i fi mynd i ymolchi yn yr afon. Ac os gofyn i ymolchi mewn afon, ond nid oes gyda ni afonydd llawer gwell nag afon yr Iddewon. Drychwch ar ei afonydd nhw. Mae rhaid i fi orchu yn yr Iorddonen. Mae gyda ni afonydd llawer gwell, Abana a Pharpar. Wedyn mae'n cwyno. O'n i'n disgwyl rhywbeth fel hyn. O'n i'n disgwyl bydde wedi dod mas a chwifio ei freichiau falle. Neu wedi gosod ei ddwylo ar y briw. A wedi gweddio mewn rhyw ffordd arbennig. O, lot o ddisgwyliadau ganddo fe. A fyddai'n cyrraedd ei safonau fe, dilliau o iachau, a fyddai'n gweddi dyn mor bwysig a phwerus. Paid ag anfon fi i afon, i molchi. Dwi'n bwysig. Be ti'n neud? Dwi'n disgwyl llawer gwell. Ond nid yw'n union, mae'n union fel mae rai pobl yn ymateb. Maen nhw'n dod i'r oedfaon, a maen nhw'n ceisio i'r raddau allech chi ddweud. Ond yna maen nhw'n gwylltio wedi clywed y pregethwr. Sawl un sydd wedi gwylltio ar ôl gwrando'r pregethwr yn pregethu, os yw'n pregethu'r Efengyl hynny yw. Fi ddim yn gwylltio rhyw lawer ar y mwyafrif o bethau sy'n cael ei pregethu heddi, achos jyst moesau bach neis yw nhw. Ond pan mae rhywun yn pregethu'r Efengyl fel ag y mae hi, be fydd yn peri bobl wylltio. A dyna beth sy'n digwydd. Pan i chi'n clywed, does dim lle i'ch balchder chi. Does dim lle i weithredoedd da. Pan mae'r pregethwr yn mynd ac yn taro ar weithredoedd da ac ar grefydd, i chi allu clywed, chi allu gweld ar wynebau rai pobl, y ffyrnigrwydd mae'n codi oddi fewn iddyn nhw, ac maen nhw'n troi'n goch, yn dweud beth yna, byd mae hwnna'n sôn amdano. Mae newid dweud bod fy mywyd i yn wastraff amser. Mae newid dweud bod fy nghrefydd i yn wastraff amser. Mae newid grybwyll nad ydw i'n Gristion. Chi allu clywed e, chi allu dychmygu'r peth. Mae rhywun gallu eistedd yn gwrando ar pregethwr ac maen nhw'n meddwl, mae e'n meddwl fy mod i ddim yn Gristion. Mae newydd ddweud, dydych chi ddim yn Gristion os ych chi'n pwyso ar eich gweithredoedd da. Ond dwi wedi bod yn dda trwy fy mywyd i. Dwi wedi mynd i'r capel yn reit reoledd. Dwi wedi helpu bobl. Dwi ddim wedi dwy'n, dwi wedi gweithio'n galed. Ac ych chi'n rhoi'r cyfres hir o'r holl bethau chi'n falch amdanyn nhw. Ac yna chi'n clywed y pregethwr yn dweud yn groes i hynny ac i chi'n flin.
ac ych chi'n cerdded mas. Sawl un sydd wedi gwneud na? Mae'r llawer wedi cerdded mas yn gorfforol a chlep ar y drws. Eraill yn neud ar ôl yr oedfa, ac yn dweud ddoi byth nôl fyna. Ddoi byth i wrando ar hwnna to. Efallai amgylchiadau sydd ddim yr hyn i chi'n ei ddisgwyl. Mae'r capel yma'n rhy fach nid o ran maint, ond falle o ran cynulleidfa. Mae'r pregethwr, dwi ddim yn ddigon enwog, dwi ddim yn ddigon pwysig, mae'n ddinod. Os dwi'n mynd i ddod i credu, dwi'n gorfod credu mewn rhyw amgylchiadau gwella hyn. Fe ai rhywle lle mae'r pobl ifanc i gyd yn mynd, a maen nhw'n cael lot o hwyl, a na i ymateb i hwnna. Dwi ddim yn mynd i ateb i hwn. Dwi ddim yn mynd i proffesio dan hwn. Falle bod yna rai yn mynd yn flin fel Naman. Nad oes lle ganddoch chi barhau yn eich pechod. Mae hwn yn un yn diwedd. Mae pobl yn gwrando ar yr Efengyl ac maen nhw'n meddwl, fe os ai rhywle arall, fe gai wrando ar bregethwr sydd yn rhoi'r Efengyl, ond maen nhw yn caniatáu bydolrwydd. Dwi ddim yn mynd i ymateb i hwn. Dwi ddim yn mynd i ateb i'r capel yma. Maen nhw'n siarad yn erbyn bydolrwydd. Maen nhw'n siarad yn erbyn hyn a'r llall. A dwi ddim yn licio hwnna. A dwi'n ffyrnig dim dylna. Fel na sut dwi'n disgwyl dod i gredu. Os ydw i'n mynd i ddod, dwi eisiau fod fel hyn a fel llall. Dwi eisiau gweld goleuni mawr. Dwi eisiau cael lot o emosiwn. Dwi eisiau cael rhyw ganeuon yn canu o gwmpas y lle. A lot o bobl yn rhoi ffasonau. Falle bod disgwyliadau gyda chi sut ych chi'n mynd i ddod i gredu. Efallai mae'r rhagfarn yw i chi wedi dod dros y blynyddoedd. Ac falle bod gyda chi ragfarn yn erbyn y sefyllfa ac i chi'n meddwl, ddoi byth fan hyn. Dim fel maen nhw'n disgwyl. Mae rhai yn cymryd yn erbyn y pregethwr wedi gwrando ar gelwydd. Chi'n licen i wybod faint fydde hwn yn wir ohonyn nhw. Lot o gelwydd yn cael ei ddweud am bregethwyr yn does. Yn enwedig dydau hyn. Ac mae pobl yn credu nhw. Ond chi'n gwybod beth, yr rhai sydd wedi dweud y celwydd, mi fydden nhw'n atebol am rwystro rheini rhag gwrando ar yr Efengyl. Achos mae'r rhain wedyn ni'n defnyddio fe fel esgus, na i ddim dod i gredu o dan hwnna. Na i ddim, achos chi'n gwybod beth ddwedodd e? Fe ddwedodd e hwnna'r llall. Ac felly mae disgwyliadau nhw, maen nhw wedi cael ei effeithio gan ragfarn, ac felly maen nhw wedi penderfynu, maen nhw wedi gosod i traed yn gadarn yn y pridd, a dyn nhw ddim yn mynd i symud o'i safle. Dwi ddim yn mynd i ddod i gredu fan hyn. Os dwi'n mynd i ddod, fe ddoi rhywle arall. Ond be bynnag yw'r rheswm. Mae yna lawer dros y blynyddoedd yn dod wedi gwylltio fel Naman. Mae nhw wedi gwylltio. Gwylltio a neges yr Efengyl. Mae'n dweud fan hyn adnod 12. Felly, efe a drodd ac a aeth ymaith mewn dicter. Roedd yn grac. Os ydw i'n mynd i cael fe iachau, do'n i'n disgwyl mewn safle llawer gwella hyn. Dwi ddim yn disgwyl dod i gael iachad fel hyn. Ac felly mae yna rai sydd byth am wneud proffes, dyn nhw ddim am wneud proffes, a maen nhw wedi gwylltio, dyn nhw'n licio'r pregethwr fel person, dyn nhw'n licio'i negesau, dyn nhw'n licio'i laesau, maen nhw wedi ffeindio pob math o esgusodion pam na ddo nhw. Ac felly maen nhw'n dweud, mae'n rhy hir, mae'n rhy fyr, mae'n rhy uchel, mae'n rhy dawel, mae'n rhy beth bynnag yw ac maen nhw wedi penderfynu, dyn nhw ddim yn licio'r neges, ac nhw'n gwylltio. Ni'n gweld hynna falle o dro i dro pan mae pobl yn gadael y capel. A maen nhw'n dweud, ddoi byth nôl fyna to. A beth yw'r rheswm? Dyn nhw ddim yn licio'r Efengyl. Dyna'r rheswm. Dyna'r rheswm sydd o ddwraidd y broblem. Dyn nhw ddim yn licio neges yr Efengyl. Ond maen nhw'n beirniadu'r pregethwr, maen nhw'n beirniadu'r capel, yr aelodau, y golau, y sain, y cadeiriau. Maen nhw'n beirniadu pob math o beth, y cwrddau, pob dim. Nid nhw'n ffeindio unrhyw beth i beirniadu, ond yr hyn sydd yn broblem yw y neges o'r Efengyl. Yr oedd Naman wedi gwylltio a fe drodd e. Sa eisiau ddim mynd i wneud â peth. Wel, i orffen, beth am yr iachad? Byddech chi'n mynd disgwyl iachad nawr, na fyddech? Mae wedi gwylltio. Mae wedi troi ffwrdd. Mae e'n flin. Felly mae'n od bod na rhan 3 i'r neges, bod na iachad, adnod 13, a'i weision a nesasant ac a lefarasant wrtho ac a ddywedasant fy nhad. Pe dywedasau a proffwyd beth mawr wrth y ti. Ones gwneilsit. Pa faint mwy gan iddo ddywedyd wrth it ymoch a bydd lan. Mae hwn mor wir hefyd. Beth awn ni'n dweud heddi? Fod modd cael iachawdwriaeth. Petawn ni'n dweud heddi fod modd cael maddeuant pechodau, fod modd i'ch enaid cael ei olchi'n lan,
eich cydwybod i cael ei olchi'n lan, fod hyn oll yn bosib, os dewch chi i oedfa ar y sil unwaith, bob sil. Neu dwywaith falle. Bydda ni'n dweud dwywaith. Ond os dewch chi ddwywaith, i chi'n sicr o fynd i'r nefoedd. Peta chi'n dweud na, ni'n gwybod bod hwnna'n anghywir, ond petawn ni'n dweud rhywbeth fel yna? Neu petawn ni'n dweud rhywbeth fwy anodd, rhywbeth mwy na hynny. Achos dyw pobl ddim yn gallu ymdopi da mynd i'r cwrdd mwy nag unwaith ar y sil ar y cyfan yn Ewrop gyfan. Neu hyd yn oed yn y byd erbyn hyn. Mwyafrif o wledydd y byd ddim yn cynnal mwy nag un oedfa ar y sil. Ond petawn ni'n dweud, ola sewch chi ar ber yr undod hyn a hyn o weithiau mewn blwyddyn, neu mewn bywyd hyd yn oed. Mewn bywyd, o ie, mae'n rhywbeth mawr, mynd ar ber yr undod. Neu os newch chi weddio rhyw weddi sawl gwaith bob dydd, neu bob wythnos, neu gweddiwch bob blwyddyn. Neu os adroddwch yn ddyddiol cyfres o ddywediadau. Neu os newch chi helpu yn ariannol hyn a hyn o bobl bob blwyddyn. A chi'n gwybod pa mae'r dyddiau yna gyda'r teledu ac maen nhw'n cael rhyw ddwrnod lle maen nhw'n rhoi pethau doniol neu rhyw pethau sili neu pethau pob math o bethau ac yn dweud rhowch arian, rhowch arian, rhowch arian. Ac i chi'n teimlo'n well. Achos dwi wedi rhoi arian i'r pobl yma sydd yn dioddef neu'n dlawd neu beth bynnag. A chi'n meddwl, os na i wneud hynny, os na i addo wneud hynny, yna fe fydd hwnna yn sicr o ennill lle yn y nefoedd. Petawn ni'n rhoi rhywbeth fel yna. Fel Naaman yn dweud, petai ti wedi cael rhyw gyfarwyddyd o'r beth mawr anodd, fel dringo'r mynyddoedd ar ben dy hun, a peidio mynd â bwyd gyda ti, ac os wneud i hynny, fe fydde di'n iach, fydde ti wedi wneud e, achos ti mor gryf, Naaman. Ac felly, os byddech chi wedi cael rhyw neges, a sut i cael sicrwydd o iachawdwriaeth? Mae hwn yn debyg iawn i gryfydde'r byd, ond diw e. Dyma beth yw cryfydde'r byd. Cyfres o bethau mawr sydd wedi cael ei lleihau chydig bach dros y blynyddoedd i roi lle chi yn y nefoedd. Dyna beth yw crefydd. Os newch chi hyn a'r llall, yna fewch chi'r nefoedd. Os ewch chi ar ber yr undod, hyn a hyn o weithiau yn eich bywyd chi, chi'n mynd i fod yn fwy sicr o fwy o amser yn y nefoedd. Os ych chi'n gwneud hyn a hyn o weddiau, os ych chi'n rhoi hyn a hyn o arian i'r eglwys, efallai, mwyn i'r eglwys cael fod yn fwy cyfoethog, ond maen nhw'n dweud, rhowch chi arian i'r eglwys, fe gewch chi fynd i'r nefoedd yn gynt. Mae'r union yr un math o beth o hyn. Petai ni'n dweud oedd y tir beth mawr i'w wneud, fydde ti'n wneud e? O beth, mae'r pethau hyn yn digwydd ar hyd a lled y byd. Ym mhob crefydd, hyd yn oed Cristnogaeth erbyn hyn. Ac maen nhw'n boblogaidd yn dydyn nhw. Ond nid yw crefyddau'r byd yn boblogaidd. A'r rheswm dan fe, maen nhw'n bethau y mae pobl yn gallu ei wneud. Maen nhw'n gallu mynd ar ber yr undod. Maen nhw'n gallu rhoi arian. Maen nhw'n gallu gwisgo rhyw wisg. Maen nhw'n gallu tyfu gwallt. Maen nhw'n gallu peidio tyfu gwallt. Maen nhw'n gallu eillio i gwallt. Maen nhw'n gallu beth bynnag yw'r rheol ar gyfer y crefydd yna, mwyn iddyn nhw gallu fod yn sicr o lle yn y nefoedd, mae'n rhywbeth maen nhw'n gallu wneud. A petai Naaman di cael cyfarwyddyd o'r beth oedd e'n gallu wneud, rhywbeth mawr, rhywbeth caled, oedd e'n gallu dod â clod iddo fe, bydde fe wedi bod yn falch. Petai Eliseu sy'n dweud, neidio mewn i'r Iorddonen a nofio lan a lawr i 5 o weithiau. Bydd hwnna wedi bod yn well, ond i ymolchi yn yr Iorddonen, mae hwnna'n rhy syml. Mae e lot rhy syml. Dyw dyn ddim yn hoffi iachawdwriaeth, lle nad oes na le i falchder. Mae weision yn pledio ag Naaman, paid a fod yn ffwl. Ail ystyried y peth. Ac fe ddarbwyllwyd e. Fe galliodd e. Ac fe welodd yn eglur trwy ei falchder gwirion. A 14. Ac yna fe aeth i weired ac ymdrochodd 7 waith yn yr Iorddonen, yn ôl gair gŵr Duw. A'i gnawd a ddychwelodd fel cnawd dyn bach, ac fe lanhawyd ef. Yn llwyr o'r afiechyd a'i effeithiau fe, mae'n ôl fel ag yr oedd e. Na fydde yna rhywun yma yn troi o'i rhagfarn, o'i disgwyliadau ar sut y dylsen nhw ddod at Grist. Na ddowch chi'n waglaw. Mae e mor syml ond yw ymolchwch a byddwch lan. Dyna beth i ni'n sôn dan. Dyw e ddim yn gymleth. Ymolchwch a byddwch lan. Neu, mewn geiriau eraill fel yn y Testament Newydd, credwch a byddwch gedwedig. Edifarhewch a maddeir eich pechodau. Dyna beth ni'n sôn am dyna. Dyna beth oedd y neges yma. Ymolchwch, credwch
a byddwch gadwedig, edifarhewch ac fe faddeuir eich pechodau. I ni'n cael fan hyn darlun o ras Duw ar waith. Yr oedd balchder Naaman yn gwylltio, yn troi i ffwrdd, lle roedd angen i ddarbwyllo i ddod i cael ei iachau. Mae'n warthus i feddwl am peth. Oedd angen darbwyllo ar Naaman i ddod nôl i cael ei iachau. A ydych chi'n credu'r peth? Ac eto caniataw o Duw iddo gael ei iachau. Dwi'n gwneud synwyr nag yw e. Dwi ddim yn gwneud synwyr i ni. Fe ganiataw o Duw i Naaman gael ei iachau ar ôl iddo fe wylltio. Petai efo ni wedi'r cynnig gwreiddiol ac yna gwrthod help. Byddwn ni dweud dos de. Ges ti'r gyfle. Dos, cerno a marw fyddi di. Falle bod rhywun yn gwrando ac yn meddwl i bod nhw wedi dod o'r blaen ac i bod wedi cael breintiau i'r efengil, ond efallai wedi gwylltio ac wedi troi cefn. Ond ydy hwnna'n bosib bod yna rhai sydd wedi gwylltio ar y neges ac wedi troi cefn ar y neges. Efallai wedi mynd yn ôl i'r byd ac wedi rhoi cyfle i'r efengil, ond ni ddigwyddodd pethau y ffordd y disgwylio chi, yn y ffordd y dymuno chi, ac yna fe ddwedoch chi, dwi wedi rhoi cyfle, dwi ddim wedi digwydd i fel o'n i'n meddwl dylse wedi digwydd, a falle byddwch chi hyd yn oed yn dweud, fe nes i weddio, a fe nes i ofyn, ond digwyddodd dim byd, ac felly does dim byd wedi newid yn fy mywyd i, ac felly dwi'n mynd i'r byd, achos maen nhw'n cael lot fwy o hwyl yn ni. Ond dyma yw gras Duw. Hyd yn oed ar ôl i chi droi cefn arno fe. Mae Duw dal yn estyn ei law allan atoch i'ch iachau. Nad ydych chi'n heiddi, eich bod chi wedi gwrthod, eich bod chi wedi gwrthod ganwaith efallai, eich bod chi wedi dod ac wedi gwrando ac wedi troi, dod, gwrando, troi, eich bod chi wedi gwneud y sil ar ôl sil, eich bod chi wedi gwylltio codi'ch dwrn i fyny at Duw, efallai bod chi wedi cwyno am Duw, efallai bod chi wedi rhyfygu tuag at Duw, ond chi'n gwybod beth, mae Duw cymaint llawn o ras, mae e'n fodlon iachau, hyd yn oed rhai fel chi a fi. Felly dewch at Grist. Mae e'n barod wedi gwneud y cyfan. Mae wedi gwneud y cyfan yn eich lle chi'n eisoes. Dim ond ildio iddo, mae Iesu Grist wedi cyflawni'r ddedd yn barod yn eich lle chi. Mae e wedi cymryd y gosb yn eich lle chi. Mae wedi marw ar y groes fel cosb am eich methiant chi. Mae eich afiechyd chi wedi peri bod angen cosb, ac mae e wedi mynd i'r groes a mae waed wedi llifo, ac mae e'n eich gwahodd i ddod at y groes ac i olchi, nid yn yr Iorddonen, ond i olchi yn ffynon i waed i olchi'r pechod ymaith. Dim ond ildio iddo sy'n rhaid i chi wneud. Dim ond credu ac edifarhau. Sdim eisiau chi fynd ar ber yr undod. Sdim eisiau chi ddysgu penodau a penodau o'r adnodau'r Beibl. Falle byddwch chi'n dymuno wedyn ni, ond sdim angen i chi ddod i gredu. Yr unig beth sy'n angen chi wneud yw credwch ac edifarhewch. Ymolchwch. Dyna gyd. Chwa be fydd yn digwydd pan dowch chi? Adnod 15. Ac efe a ddychwelodd a dŵr Duw, efe a'i holl fyntau, ac y ddaeth ac y safodd ger ei fronif, ac y ddywedodd wele nawr y gwn nad oes Duw trwy'r holl ddeiar, ond yn Israel. Am hynny cymer y nawr, a tolwg rodd gan dy was. Yr oedd am ddiolch. Am ddiolch i was yr arglwydd am i'r iachad o Dduw dod trwyddo ef, ond i ddiolch i Dduw y mae e'n neud, mae e'n ymateb, mae e'n dangos, mae ffrwyth. Mae'r ffrwyth i weld. Chi'n gweld bod ei iachad wedi digwydd, ond mae'r cam nesaf yw, chi'n gweld yn ei fywyd hefyd. O, dyma beth sy'n digwydd i'r Cristion pan y dowch chi at Grist. Fe fyddwch chi'n derbyn y golchiad, fe fyddwch chi'n derbyn y maddeuant, fe fyddwch chi'n derbyn heddwch a Duw, ac yna yn arwydd o hynny, fe fyddwch chi'n byw bywyd o ddiolchgarwch. O, pa beth am newch chi te? O, di'r resyml i chi? Achos does dim lle i'ch balchder chi fan hyn. Neu a ddowch chi, i chi wedi gweld difrifoldeb eich afiechyd angheuol o bechod. Ac i chi'n gweld canlyniad pechod, a chi'n gweld diwedd pechod. Ac felly mae rhaid delio ag cyn gyntedd a phosib. Wel, os felly ymatebwch i'r hyn sydd yn ngair Duw, ac Elisais anfonodd at ef genad gan ddwedyd, dos ac ymolch saithwaith yn yr Iorddonen, ath gnawd a ddychwel i ti
a thithau Alan Heir. Dewch at yr arglwydd Iesu Grist. Dewch am olchiad yn ei waed ef. A chi wybod beth bydd yn digwydd? A thithau Alan Heir yn llwyr. Y gorffennol o'ch pechod, y presennol, hyd yn oed pechodau'r dyfodol, fyddant i gyd yn cael ei golchi ymaith, ac fe fyddwch chi'n wynach na'r eira. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am ffordd iach awdwriaeth, i ni yn diolch am waed yr arglwydd Iesu Grist, ac i ni yn gweddio, Dduw, ar ei ti'n tynnu'n balchder i lawr, ac y byddwn ni'n dod yn waglaw at groes yr arglwydd Iesu Grist, a derbyn o'r hyn oll y mae yr Iesu wedi rhoi ac wedi ennill ein mwyn ni. Ac y bydd yna lawer heddi yn llawenhau ac yn canu dy glodydd am yr iachad sydd i'w gael. Te'r gweithio'n rymus yn ein plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 169. 169 o am gael ffydd i edrych gyda'r angylion fri. 169 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydde di ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.